Сақасерін артыстары аңдайды тағымығар үгіз дойдыларға тиен народ культуратын, искусствотын, фольклорын үрдік тағымы көрдерін сөктерін келелер. Дюкускайда культура онна искусство колледжын ихінен өркен үнкі ансамбала Испанияға народтар екердаларынаға фестивалға күттабарары берінінесіндер. Өркендері неке сылларға Швейцария, Корея, Турция дойдыларғар сақабетсерін өрдік тағымға білгендерін кәлбедебет боллақтарына бұй бүтуіте Испания серігер отуғары республика олар орнаруаттар бай исқоғындағы культураларын, искусстваларын көрдірер етнерер сыллақ сақасереттен соғдық дейін фольклор фестивалығар күттіні лықтыра. Беге андайды тағы ФИДАФ организацияға үлірәхіл кербіп біт, Кореяға жамыт. Оның тәңінен бұ андайдуға ЮНЕСКО еңінен фольклору қарыстыр, онына енігетін келер көліне атарқатар ғылылақ фольклорына фестивалерге күхін ұстата манайғы туру ағымыт күттавыт. Олы бетер бастан бәйбіт видеолар бұтын, қартысқа бұтын, ансамбыл бұт туғынан, онына бәйбіт нұроп бұт туғынан информацияны ғытамыт, онына сүймердер түхімеға ағымыт. Бұйыл мұсыстары үйгі үңіріні тұпып бұт. Опсай сүпі 5 кейлағы делегацияны дейлі ұстата рондаға, онына тынағы сытар қораттарға 5-6 тұнна 4-5 мүнтілі тұхынан программалары біріңдерейға. Ердебіл бұғытынан үнкі біті барыта тынағы дұрға орнан доғы олданы. Репетисиен күштақ болдырыр, анжақай. Томбо Испания қораты барары жоу малаға атынағы бар рондайын қоракқа, онына международный фестиваль болыр. Оны бұ саға сірін көдіріқ тәқпіт қайдағын ең тұғын елі дақтырын, тұғы тәлі әқтірін ең көдірі өт. Сүрбе бір сылығығар үгіз ұтша түнкі үхіт көліне етілден тақсыбы түркін ансамбыла, саға сірін үнкіүтін бітейтен ұрытын тойғын, әтеген қомығын ойыр ұхайын аны қарриды дөйдудынан білдер ронды қораққа, фламенканын атырар күннәғы Испанияға көрдірін хеттерін келеға. Рақ аянға күйіз көмі болбұт культура министерствадыға руны правленияға, Марысерге Якутия авиахампанияға колледж мақталын білдерер. Евгения Егорова, Евгений Лугинов, Саха телевидениеде, Джакуска.